Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, aijja hodin beci zoruri hóbor loi házir ói, Gazar babote, dar Lebnanor babote. Foila cúruttu bái, onoráre háilla zibá hóbor hoiyí, Ali Tabatabai hoiyóre uggúa zibá Israelottu hámla gorí mari faijjé, hámla goijjé yián hoiyóre bidiyó tidiyó dahái onorá, kintu moijjé né no more yián babote añí kessú onoráre hoi no fari. Te bái, ibár babote kessú hoiyum, ar yar bade Gazar babote beci beci zoruri hóbor ókkol asé, inore hoiyum. Foila cúruttu bái, riport mutabek bái, zibá Hizbullah gurúfor komandar onorá dekóra, ibáre hámla gorí mari félaiye bái. Zibá háillar hámla onorá bidiyó dahái, zetará no só háillar bidiyó onorá ze saiyó. Ei añí bidiyó dahái, kintu bái, ibáre konfam gorí de Hizbullah gurúfor torfóttu hoiyé de, ói komandar ibá Israelor hámlar mazé zibá, Israele hámla goijjé Beirutor mazé háillar bidiyó ma onorá dahái. E hámla ibá ma, ibá mara giyé bái, sirif ibá mara giyé de no, ibár fúañti, mane óite fare, ibár gard óite fare, ibár fúañti aró sair zon onorá sóbi ma sóiya, sóbi aró kálok asé na, ekkán ma gorí félaiye de sair zon. Ei tará sair zon ei hámla ibár mazé ibár fúañti mara giyé bái. Te bái, onorá zibá komandar dekóra, buijjó né bái, zibá komandar mari félaiye, ibár fúañti sair zon mara giyé. Komandar onorá sóiba, ibá Hasan Nasrullah zibá asé, ibár fúañti bái, ibáre dahá giyé bái, onorá só sóbir mazé. Yar bade bái, ehón Hasan Nasrullah zibá asé, ibá to ehón mara giyé bái. Kintu bái, Hasan Nasrullah bade zibá, ehón zibá Naim Kasim asé, ehón Hizbullah gurúfor sekretari jeneral Hasan Nasrullah zagar mazé ehón boinné cif. Ibár fúañti bái, ibár sóbire dahá giyé. Óite fare, only sáf gorí ekkán jinis buzá za de, ibá Hizbullah gurúfor beci dhoóñr ar best powerful komandaror bútore accíl. Kintu Israelor torfóttu hámla gorí óre, Lebnanor rajdán Beirutor mazé hámla gorí óre, óite fare hono ke jasusi goijjé, ibár information diyé Israel, Israel direct zai hámla goijjé, hámla gorónor zoriya e komandar ibá mara giyé, ar sair zon fúañti, óite fare ibár fúañti gard mara giyé. Yar bade onorá sair zon dekó de, yar bade bái public ó mara giyé bái, kiyólla hoilé ekkán dhoóñr kuthar uore zaiyóre, zaiyóre to dóma asé beci, mane dhoóñr itarar uore hámla goijjé, hámla gorónor zoriya public ó ar Hizbullah gurúfor komandar só aró sair zon só fañs zon mara giyé, public ó mara giyé bái, beca beci dhoóñr hámla goijjé bái yián. Ar Hizbullah gurúfor uore beca beci dhoóñr ekkán Hizbullah gurúfor torfóttu himmot báñgi zagói de endilla dhoóñr ekkán ham óiye yián, kiyólla hoilé ettór uggúa komandar mara giyé. Te bái, hás gorí óre ettór uggúa komandar mara giyé de mara giyé, to ar Israelor torfóttu bái duniyar kanunoré báñgi óre, international kanunoré báñgi óre bái, Arkán decór bútore rajdánor mazé zaiyóre ettór hámla gorón, public maron, buijjó né, publicor fúañti ibáre maron. Te bái, yián óilde kanunor hélaf. Israelor torfóttu hoói óre hono no mare. Amerikare no hoó enkor, Amerikaye hoódde, kintu añáráre no hoó enkor, kintu Israel hoódde Amerikare añára hoiyí. Kintu bái, ekkán jinis sáf de, Middle East ot hono ekkán zagat hámla gorí dile Amerikare hámaka hoó Israele. Yar bade Amerikaye ezazot dile hámla goré de. Ín bekkúne hoi fari, añára hoi fari, onorá hoi faro. Kintu Amerika zodi fissá zaibolla saá dile honikka biccác no goríbo, añí biccác no gorí, onorá biccác no goijjó. Na, Amerikaye hoilé toi hámla gorí de Israele. Te bái, kintu bái, hono ekkán dece en no hoó de Israele ziyán goijjé yián golot goijjé. Israele ziyán goijjé yián golot goijjé, gorí bái, hono ekkán dece, ekkán musolman dece to mati no fare, kintu bái, mati ailé ó de Iran muntu asé bái. Iranor torfóttu hoó de Israele zibá hámla goijjé, Israele zibá hámla goijjé, ibáre añára condemn gorí, ar fura duniyaire añára yiánoré hoói de, Israelor hélaf tuáñra action lo. Tuáñra Israelor hélaf, Israele ziín Middle East or mazé jongore barar, jongore ziín barar, iínor hélaf tuáñra action lo, ar Israele zibá hámla goijjé ibáre añára condemn gorí, ibá terrorist attack or dikká óiye, ibá terrorist attack en hoiyóre bái, Iranor torfóttu bái ki goijjé, hoiyé bái. Ar hono ekkán musolman dece hoór, zibá hámla goijjé Israele, ibá golot goijjé, ibá golot hámla, endilla hámla gorí no fare, ibá kanunor hélaf. En hoibólla de ekkán musolman dec ar hás gorí Arob dec bái muntu no aiyé bái. Hodún public mara giyé, Hizbullah gurúfor manúic mara giyé. Ebe Hizbullah gurúfor manúic Israelolla bóli hótora de, yíanolla Hizbullah gurúfor manúic mara giyé de, yían mari dile ói mara giyé. Arob dec ókkol no mate. To, kintu bái, hodún public mara giyé ar ekkán Lebanon, Arkán decór mazé bái, Arkán decór fighter jet goli óre endilla gorí hámla gorí manúic mara hoó de hono kanun nai bái. Hono kanun nai, kintu Israelor kanun nai. Ín de hoibólla hono ekkán Arob decór muntu nai bái. Aile de muntu honnán Iran. Dekón bái, hás gorí ze Iranoré Shia hoiyóre, aijja, Arob dec ókkol yián Shia, ítara Shia hoiyóre bái insa goré. Buijjón bái? E Iran hár Sunni dec ókkololla buli óre honó ekkán golot ham gorí dile, Sunni mane ziín Sunni Muslim asé, inor hélaf honó ekkán golot ham gorí dile, muúntu aiyé de iya Iran. Kintu bái, Iranor basaibólla buli óre honó ekkán musolman dec, honó ekkán mane ziín Sunni asé, dec asé, zetará nizor nize Sunni kuwala de asé, tarare honódin basaibólla Iranor support ot mazé giyé de nái. Kintu bái, Iran hár uggúa Sunni, hár ekkán Sunni decor support ot mazé mate dilla dahá zar bái, onora dekór. Te bái, aijja Sunni dec Shia goríbar time to no. Sunni dec Shia goríle to hálot bodoli félar. Buijjó né? Te bái, yián óilde Lebnanor babote hóbor, kintu Lebnanor mazé Israel to aijjó foijjonto hámla gorát asé. Te bái, ene onora ya Gazar babote ziín hóbor asé, inore hoiyum bái. Hás gorí bái, UN or torfóttu officially elan goijjé de. Ehón Gazar mazé bout kessú beca beci zoruri, beca beci bout kessú zoruri, ziínoré mani añárattú ki gorá foribó? Mani zeéne fari éene, mani iínoré ki gorá foribó? Gazar mazé foóñsa foribó. Mani emergency humanitarian ki gorá foribó? Añárattún endilla Gazar mazé modot iínoré hámaha gorá foribó. Noóile Gazar hálot hóraf ói zaibó, Gazar abar ki gorá foribó? Zindigi abar dubara mani abar ki goríbolla wafes aibólla bóliyoré, manúic ókkol búkkottú wafes aibólla bóliyoré añárattú beca beci zoruri, beca beci añárattú modot ókkol gorá foribó. En gorí bái UN or torfóttu officially elan goijjé, mani UN or torfóttu ekkán officially elan gorón mani bái Gazar mazé búkkor hálot beca beci asé, búkka solér, buijjó né bái, beca beci ella búkka solér. Kessú arekkán report or mazé bái lok fa giyé dé, Gazar mazé mani beca beci manúic ókkol, beca beci family ókkol endilla asé dé, aijjó foijjonto 24 góntar bútore sirif ek ottó hána hái faredde mani. Gazar mazé ehón beci issá manúic, 90% foijjonto manúic endilla asé dé, tará sirif fura 24 góntar mazé sirif ek ottó hána hái faredde. Endilla Gazar mazé beca beci manúic, aijjó foijjonto beca beci family r manúic ókkol asé, en gorí bái report or mazé lok fa giyé, report ziyán dé gorí ar mazé. Toi endilla bái Gazar mazé aijjó foijjonto beca beci manúic búkka lok fa zar bái. Toi bái ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, ar onoráttu kúci laibo de endilla hóbor óilde onorá ziyán dé gorí ar. Endilla beca beci Gazar mazé fuain ókkol mani elómori abar cúru goijjé. Mani elóm fora abar cúru goijjé, kintu bái report or mazé yiáno hoiyé diya, mani ítarattún honó desk nái, mani foribólla bóli honó ekkán kum nái, ar boibólla ekkán ciyar nái bái. En hoiyóre hoiyé, toi bái ítarattú elóm iínoré hásil goríbolla bóliyoré beci issá time ítarattú mani endilla thánda, mani torosor mazé endilla thánda zagar mazé endilla ma boiyóre fonná iínoré fora forer, en hoiyóre bái report or mazé hoiyé. Mani report or mazé ziyán dé gorí ar mani iín hoiyé. Mani tará fonná beci zagar mazé mani fonná tará cúru goijjé, kintu tará ki sára, mani ekkán boibólla ciyar sára endilla fonná fora abar cúru, mani Gazar mazé beci zagar mazé ar beci fuainde fonná fora cúru goijjé, en hoiyóre bái report or mazé lok fa giyé. UNRWA zibá asé, íbar report mutabek. Ibá uggwá UN or group, mani UN or NGO, ibá zibá Gazare modot gorát asé, agelóti jong no óibar agelóti, zin Gazar mazé refugee ókkol asé, tarare modot goittó de NGO íbar torfóttun. Ar West Bank or zin refugee ókkol asé, inore modot goittó de, alak alak zagar mazé, zin Middle East or mazé Palestine ókkol ar oinno oinno decor endilla refugee ókkol asé, tarare modot gorí de UNRWA, beci dhoóñr uggwá UN or uggwá other branch thíla, ibá beca beci modot ókkol goré bái. Ibá óilde endilla Gazar manúic ókkole beci issá kiyal raké de NGO óilde UNRWA ibá. Toi bái ekkán sobse dhoóñr sintar hotá óilde bái, en hóbor óilde duwá Palestinor mani Gazar fua endilla Israelor torfóttu Israelor IDF ókkol zin neli aigiyé de zaga asé, kobza goijjíl de foila neli aigiyé zaga, inor mazé endilla mine ókkol endilla garai táigiyé de, endilla mine or uore endilla uran foronor zoriya duwá Gazar gura fua beca beci endilla mine furonor zoriya beca beci gáil, endilla gáil óiye de bái, onorá video zibá dekóra, ibá Twitter or mazé de mani warning diya video, endilla mani beca beci gáil óiye fua duwá, endilla sailé beca beci onoráttu ocanti laibo de endilla gáil. Tóile añí onorá video aní onorá no dahái de, kiyólla hoilé YouTube e disturb goríbo bóli. Toi Gazar mazé Israel e ze mine ókkol mani Gazattu neli aigiyé de zaga asé, inor mazé Israel e mine ókkol rakí diyé de yián dahá zar, endilla manúic ókkol gáil ór ar fuain fuain ókkol beca beci gáil ór mine uran foronor zoriya. Toi bái Israel or torfóttu giyé de din ibár mazé yó hamla goijjé Gazar mazé. Yar bade bái Israel or torfóttu officially elan goijjé, onorá só, Israel IDF or torfóttun officially elan goijjé de, hoó de ceasefire báinge, en hoiyóre hoiyé, tinnúa Hamasor manúic añára mani ki goijjí, kiyal goijjí de, ítara yellow line zibá asé, Gazar mazé uggwá zibá yellow line asé, mani eddúr dóri ekká Hamasor honó Palestine manúic falai no faribó, zibá yellow line asé, íbaré, íbar dháke aiyé de, mani IDF or dháke aiyé de endilla dekí Khan Yunis elakar mazé añára, mani ítarar uore ki goijjí, hamla goijjí, mani añára ítarar uore hamla goijjí, mani ekkán jinis yián to sáf gorí buzá za de, Hamasor baza di diyóre, Hamasor baza di di, Israel or torfóttu aijja 7 October lóti e foijjonto hamla gorát asé bái. Hamasor baza di diyóre, Hamas bekkún aijja foijjonto asé, kintu 70,000 foijjonto, onorá report ekkán sói ekkur fúañti, 70,000 foijjonto Palestini manúic ókkol Israel or torfóttu mari félaiye bái. 1,70,000-or uore foijjonto manúic gáil goijjé, buijjó né? Ba 70,000 foijjonto manúic mari félaiye, mani 2 lak foijjonto manúic gáil goijjé. Toi ena 70,000 zibá 7,000 dekóra report or mazé, ibá óilde 70,000. Report leká, report goríyar, report or leká mutabek bái 70,000 ore búl ói 7,000 lekí félaiye de. Toi ibár búl óiye de. Twitter or mazé bái ibár búl óiye bóli ki añára ibá ki zibá report yián gorédde asé bóli ibá Pakistan or news giya ID Twitter ot. Añí cek gorí sai, toi golti ói giyé de ibáttun. Toi news cover goríbar somot golti leká félaiye de, 70,000 manúicoré 7,000 lekí félaiye, zero uggwá hom de félaiye dibo. Kintu bái ibá golti goijjé mane ehón añára búl hoi no faijjum. Ibá ziín lekké 7,000 baade ziín lekké ín loi buzá za de ibá 7,000 no, 70,000. Kintu 70,000 foijjonto manúic Israel ottu mari félaiye. 2 lak foijjonto manúic Israele gáil goijjé báiyain, 7 Októbor lóti e foijjonto. Tó báiyain, 70,000 hono Hamas asé né Gazar mazé, kintu Hamas ací foijjonto asé. Hamas ací foijjonto asé, tó 70,000 zon mari agiyé ki? Hamas ací foijjonto, Israele hoódde añára Hamasore mari dé. Tó Hamas ací foijjonto asé dé óile 70,000 zon manúic moijjé, 2 lak foijjonto zon gáil óiye ki? Folostinor manúic, Israele Hamasore baza diyé Folostinore dé, Folostinore dóngco gorí félar, Gazare dóngco gorí félar, Gazar manúic ókkol sáf gorí fúrai félar bái. Endilla gorí zulum ókkol gorí. Tói ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor báiyain, beci dhoóñr báiyain. Onora só Al Jazeera report báiyain, Al Jazeera report mutabek endilla 9,000, mane ar 9,500 eri, mane 9,500 ottún baró beca beci Folostini manúic ókkol ehón tuwai no far Gazar mazé. Gazar mazé hodún báiyain? 9,500, 9,500 ottu beci mane 10,000, 10,000 foijjonto manúic Gazar mazé ehón tuwai no far. Ki Israele ei manúic gunore ziyata kidnap gorí félaiye, naki Israelor hamlar zoriya ziín mane dhoóñr dhoóñr kuthá ókkol báñgi tole táiye goi, mane tarár honó nam niyas nái, 10,000 foijjonto manúic. Óito fare báiyain, 10,000 foijjonto iín bekkún Israelor torfóttu mari félaiye, óito fare, illa hon garai félaiye. Hon meke garai félaiye, illa beca beci gañt ókkol lok ói 40 zon, 50 zon, illa beca beci mora ókkol nelai de asé báiyain. Óito fare iínore endilla mari mari Israele garai félaiye. Noóile tole táiye goi, noóile Israele kidnap gorí félaiye, noóile Israele guli mari mari fanit bañdí félaiye. Ze honó mikká óit fare báiyain, kintu munmat report ot hoódde Al Jazeera report, research report mutabek báiyain yián. Research report mutabek 10,000 manúic itarar mora lac ó no far, ziyata hóbor ó no far, morai ó no far. Mane itarar honó nam niyas nái, itarar honó tukra lok fan no zar, en gorí báiyain report mutabek hoiye hodún 10,000 foijjonto manúic báiyain. Te onora bafo, Gazar hondilla halot goi diyé Israel. Te báiyain, hóbor lamba ói zaibo, onora Iranor babote zin zin asé hóbor beca beci ói zaibo, onora to yaddo no sóo en gorí roiye fai, lamba no gorí. Te yián hoiyum de báiyain onorare, Iranor babote no hoiyum aijja. Te báiyain onora report ziyán ekkán dekór, yián mazé báiyain Lebnanot ar Israelot, sorry, Lebnanot ar Gazat hamla goronor fore Netanyahu torfóttu ki boyan diyé só báiyain, natha Netanyahu torfóttu ki boyan diyé só. Netanyahu torfóttu hoódde añára, mane Hamase ki goijjé, mane ere report or mazé ikká no hoiyé na. Hamase ceasefire báñgi diyé buli añára hamla gorát tákim. Hamase ceasefire báñgi diyé yíanolla buli, mane añára hamla gorát tákiyum. Hamla gorát tákiyum. Gaza mazé de Lebnanor mazé, mane Lebnanot de Gaza mazé añára hamla gorát tákiyum. Ottodin foijjonto añára hamla gorát tákiyum, zetodin foijjonto mane añárar final zit no, mane añára ahéri zit no, añára zetodin foijjonto ahéri zit ói no fari, ahéri foijjonto, otodin foijjonto añára hamla gorát tákiyum. Ahéri zit ki? Onora hoiba de Israelor ahéri zit ki? Ítara kiyór zit, kiyór gol ore tuadde? Gol óilde ítara óilde zit bóle Hamasore hótom gorí felon, Hizbullah gurubore hótom gorí felon. Mani Hamasore Israele hótom gorí no faribó, Hizbullah gurubore Israele hótom gorí no faribó. Yián to onora hoi faro, añí hoi fari. Buzón nai? Te Israele ki goríbo de? Israele e Hamas edde Hizbullah gurubore baza di dire Lebnanor manúic unore ar Gazar manúic unore, Folostinor manúic unore, Lebanese manúic ókkolore Israele endilla hótom gorát tákibo diya. Buzón nai? Israele fura duniyai hoi fare, Israele ei ítarar mane Hizbullah gurubore de Hamasore añára marir hoi, ítara marat táke, tobe endilla gorát tákibo ar kobza gorí tákibo. Israelor ahéri zit ki bana, mane Great Israel banan. Great Israel, Great Israel hon map iyan onora honote deikkó né? Great Israel hode map iyan óilde Saudi Arab ottu eddok foijjonto zaga, gura Jordan, gura Syria, gura Lebanon, buzón nai? Bade Egypt ottu eddok, bade Kuwait ottu eddok gole. Gura elaka hoiyóre uggwá ítara uggwá Great Israel ore banaibolla buli kucíc gorédde báiyain. Great Israel banaibolla buli ítarar gol óilde ahéri gol ki bane? Ki banon? Great Israel ore banon. Fura Arob dec ókkolottu zeddur zeddur kobza gora forer, ítarar history mutabek eddur kobza gorí Great Israel banon, yián óilde ítarar moksod. Yián óilde ítarar ahéri final. Kintu báiyain ítara ziba Hizbullah gurubore de Hamas baza di di zin hamla gorí gorí, hamla gorí gorí, Syria ttu kobza gorer, Lebanon ttu kobza gorer, ar Folostinore kobza gorer. Aste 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 tara zaga iyan dhoóñr gorer. Ite ahéri gol óilde Hamas edde Hizbullah gurubore hótom goron. Folostinor manúic edde Gazar maila, Folostinor manúic, Gazar manúic inore maron, tara zagare kobza goron, Great Israel banon, yián tarar final issa. Hizbullah gurubore de Hamasore mari felon, furai fele felon, yián ítarar ahéri issa no. Ítarar ahéri issa yián kiyólla hoón goile fura duniyai hoi fare de. Hizbullah gurubore de endilla giyare Hamasore hótom gorí no faribo, fura duniyai hoi fare. Tara yiánore ki issa bana, yiánore etolla issa bana de tara hoi fare. E gurub in hótom no óibo, e gurub inore baza di di añára fura e Middle East ore mane ki goron, Arob dec ókkol inore kobza gorí gorí Great Israel banai felaibolla kucíc gorédde báiyain. Tó aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video gán share gorí, channel subscribe gorí zaiba, fottek bái share gorí support gorí zaiba. Añí aca gorí onora support gorí zaiba diyan. Tó aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bec kom comment or maze hámaka hoi. Assalamu alaikum.